Selamat petang dan salam sejahtera. Welcome back to OK Group channel. Okey, untuk makluman anda semua, sekarang ni saya berada di satu tempat di mana saya menyaksikan satu kata konya belajar tarian Bidayuh eh. Okey, belajar tarian Bidayuh yang dianjurkan oleh Sedia seperti mana kita nampak dekat belakang cikgu dan juga dia punya murid-murid tu. Okey, untuk tidak membuang masa, saya tengok semua happy dah belajar dengan cikgu, cikgu pun sporting, murid-murid pun sporting. Okey cikgu, saya cakap selekah dua. Okey, selamat lemai. So, kita kami Dato mesti ngadu ke kelas ajar saya ataupun rejang Bidayuh lah. Asas rejang Bidayuh. Dua kali seminggu sesi 2 jam kenya ya, kita belajar asas dulu, sudah kita nemu semua asas lagi, baru kita ngadu ke cuba begini ngadu ke tarian untuk sigi persembahan. So kenya lah dari kita kerja malam tu, laban Bidayuh tu mayuh berkah tariannya. Mula-mula kita jatuh belajar ke asas tarian berjang, oh, berjang ya, berjang yang asalnya daripada sebelah Padawan ataupun Biata atau Biana Permission. So berjang. So kita yang ni pula macam biasalah. Satu, saya dua, saya tiga, ini untuk kita mula belajar. Okey. Okey, jak jak penerang hari cikgu. Okey, tepik ke jari cikgu dah dia. Nah. Okey, cikgu, hari Kak Agum channel beri saya terima kasih kerana bagi kerjasama dekat Kak Agum. Semoga cikgu dan juga pelatih-pelatih terus berjaya dan saya nak jumpa anda di malam tamat nanti. Saya nak tengok persembahan yang sebenarnya, okey? Sebab malam ni saya tengok yang asas saja. Okey, kelimpah hari cikgu besok kini bala pelatih kap jakak. Mungkin kak tok keterubah kak ni. Okey, start hari tu besok jakak. Tu aku Ros anak Padiang ah. Aku dah lama dah, kira dah lama lah join dia start hari tahun 2016. Maknanya aku sebab belajar kena Ramadan ngajak Iban dan campur ngajak orang ulu. Bisik kat orang belajar ngajak tangok Datuk 2 tahun yang lepas sebelum kumbit bisik kat ngau kelas tu uh, ajar Cikgu Ozi, tapi tak lama, sebulan saja untuk kami nyambung baru untuk renggat kedua. Okey, terima kasih. Dan seterusnya. Hai, aku Veronica. Aku ngau kelas asal dia tu ada kelas bertabuh. Lalu aku cuba ngau main asal bangsa bukai yang tarian kerja budaya tu. So cuba kak mengenal budaya orang bukai dan budaya selain daripada budaya Iban. Okey, terima kasih untuk cikgu tu. Laju ke ya cakap begini eh. Okey. Okay. Nama aku Jacqueline. Jadi aku tu tadi asal aku orang pertama orang ngajar bahasa dia tu mula-mula dia buka soba ngajak Iban, adanya tadi ngajak dulu, ngajak Bidayuh, adanya ngau orang gagak gerak tangan, main lah kepantiang yang kau leban kak mulai aku bagian mau diri lah ke pengerindu kepantiangan. Okey. Okey, terima kasih cikgu. Atau Hai, aku Victoria. Kelas keterubah dinggau aku ianya kelas bertabuh. Dia tu salah siku hari pengajar bertabuh mega boleh kau kawan aku siku nyen. Tu student aku. Ni pun student aku. Atau student eh? Oh, okey. Dengar ke bisi mayu lagi bala oleh kau kami dalam kelas bertabuh di dekat datang hari 5 tu ila. Terima kasih. Okey, jumpa di sana. Okey, bisa sambung. Lagi tahun.